Hello, friends, hello, bekkunore ju ju, pattur turu gojangor aro ekko nuo video-t. Ecche ekko regular vlog ecchettun duri arambo olo. Te hojpana siyolok, ecche olode idu Bangladeshot sombar. Te jai hok, ellettun durinei omohosto jor der idu. Tumi degor, ei je tumi ekka degong, ei je so, goda ebo song megulo age, debabo. Indi olode ama goro mujungedi iyan ekkan market. Je market-anot olode bibinno pressure ham oi. Ei je iyan bekkan olode market. Te iyan olode tumi iyan jiyan degor, iyan olode ekkan amar idu New Market thana honde siyan. Te hojpana siyolok. Je regular vlog-or moddhe, je ja regular oi ai, jehetu mui to sagori gorong, sagori goronar, mane ekkana ser pele video banem be ai. Te aja gorong tumi loge somar diba, aro de hengeri gurile aro dol dol video bana jai, ekkana more poramorso diba, advice diba. Te hojpana siyolok, tumi, ei je iye olode barandan tomare mui degongotte de. Iye olode amar barandan, orthat mane pugendi ai de, pugendi olode ei barandan amar. Te iyot olode amar hiju barandat hiju gaj agon, idu onnesha, te hiju gaj lageye, phul gaj, te phul gaj gom lage, iyot so, iye, hiju, indi aro quarter age, indi aro hoyekkan basa age, ei ye. Iyen olode phul, iyen hi hi phul, iyen do golap, mui bekkun asole nang no pang. Ei ye, ibe, ei ye so. Ibe olode sabarang gaj, ei ye phul putton, phulun haji ecche biji docchon, bijiun pagi dak. Te iye aro nanan babotte gaj agon, pata baharo age mone oi. Ei hojpana siyolok, ibe olode barandan tomare degilung. Hoito bej bak somoy ei barandat enei olode mo video-un mui arambo gurim, hoito ba poredi, ito tomar loi ei barandanot dega obo poredi. Te ikkini idu bajer prai 8:30 bajer benne. Te mui 9tandi office-ot jem, ikkini onnesha nasta hi banar hijeni. Te nasta gurim boi, nasta guri gurai te office-ot jem bi ai. Te hojpana siyolok, muiyo office-ot jebatte ready ongor lare lare. Te ikkini ibe gurobo, ei je mor ibe dangor gurobo, nuottun jakki aro ekko gum jar. O na bili. Na hotte sunye te, mane gum no jar te. Iyot olode TV, mane gumottun dibago tarar olode TV, YouTube. Te jai hok, ikkini ami nasta guritte olode heye. Ekka guri nasta, iyen olode sonasur muri, olode motor but agon, but, buna but, mejine ekkan olode halka nasta gojje, gurogune obodoi boda boda banei dibo tarare. Te ei loge olode ecche ebong ei green tea, ei ye green tea. Green tea, maje moddhe green tea hana oi, but regular noi. Te hojpana siyolok mui ikkini juguliyong, ei gunji pinnong, olode gunji pinnine mui gorot, te office-ot olode mui shirt age, sigun shirt change gorongoi, sidu shirt pinongoi. Te jai hok, hojpana siyolok mui ready oi office-ot jangoloi. Ete olode ekka guri tomar loi mui ekka sin pujjo guri dong. Ete olode turung turung. Te olode amar sigu dangor pobo. Ar olode arokko jibe olode ekka mane serokom bejaille manuj ai. Ei, ibe. Rangka hoi. Ei, rangka se aro dega. Tirtho, ei yo. Wah. Ar olode, ite olode Onnesha. Mo vlog-ot prai somoy degiba. Te iye olode introducing tomar loi. Te jai hok, hojpana siyolok, ei bidire olode ja vlog-kun ebak, ei bidire obak, aja gorong tumi loge somar diba. Te ar do different hiju thele obossoi siyaniyo mui tomar loi share gurim ebong vlog-ot hamakkai ebo. Te thik age, te mui office-ot jangor, mor jekkani mane neja pore, gari sabi, ID card, wallet, mobile, soksoma, ei ai. Te ikkini jangor mobile dorkar. Agedin mobile puri gelangoi, soksoma nedong puri gelangoi. Ei, tar pore gariyanot tel puribogoi. Ei olode hojpana siyolok, ei je idu mui, idu petrol. Idu olode 131 tiyan liter aide, mui 166 tiyan longor. 200, 300, 400. Te hojpun selok, ke lungi lungi office-ot goda picchong ene. Ette ette ekka picchong. Te jai hok, ekkene office-ot jangor, toledi dega obo. Te hojpun selok office-ot lungi lungi ei je pinilung, shirt tart pini bunai bodro oyong. Te iyot bujinei ala sale mui hoyekko bej, hoyekko music video mui edit gojjong. Iyan PC an olode iyan mor official PC. Iyot baluk mo hodo gele do bej bagi mui iyot hi hoide, review video un mui hi hoide edit gojjong. Jodio ba ikkine hono video iyot review video edit no obo ar, hoyto ba regular je video un gorongor, vlog un, iyun edit obo. Te mui tomare ekka guri mo iyegan degang, mo desk-o, ibe olode mor durinei, ibe mor bekkan mor table an, ar iye olode mor telephone, LPC, ar picchedi jiyan degor, iyan olode thakkani aide, file potro thakkani, aro balukko staff agon amar, te bekkuno do porichoy guri dibar noi. Te hojpana selok, sigon guri introduction olode iddur thelo. Te dega obo ai nuo nuo ekko, hi hoide, ar ekko vlog-ot, ecche introducing je vlog-ko gurilung, jibe aja gorong tomattun gom lakke. Te jodi gom lage thaide hamakkai comment guri janiyo aide, aro poredi hidikken vlog gurile gom obo. Te jai hok, ecche iddur thongor, bekkunore arekbar juju janinei. O arokkan hoda, hoytoba mujungedi jodi vlog-kun ele hoytoba Changma hoda sere sere hoyto Bangla bajor vlog-o ebak de. Te jai hok, tumi loge somot diba de ai. Te thik age, dega obo sale nuo nuo ekko vlog-ot, bekkunore juju.